kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔɔc thil gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuɔr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ɛn mɛn banɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ wee Angelina Teny rɛy kuäärä mɛn ca jɛ kuany thi̱n, ɛ kumɛ South Sudan, ɛ jɛn da̱a̱n banɛ guic kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee ruacni, dee kɛn kula cup guänh thi̱n kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ɛn gua̱th ëëdan ca jɛ kuany kɛ jɛ, tëëkɛ video mi ca nyuɔ̱th gua̱a̱th ɛmɛ, mi bia guic kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ wädɛ rɛy kuäärä gua̱thdan ca jɛ kuany thi̱n, rɛy wec kä South Sudan, ban jɛ cu guic kɛɛl inɔnɔ. Cɛ mi guic ɛn mɔn tämɛ kä jɛn video mɛ nyuɔth jɛn ɣöö ɛn Angelina Teny, wädɛ rɛy kuäärä mɛn daan ɛn ca jɛ kuany thi̱n, kä muktäbä naan ca jɛ kuany thi̱n. Di yɛn ɛn tɛth lɔc nath ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö ca jɛ kuany kiɛ ca jɛ loc lät. Nɛy diaal a tɔɔk nɛy ti kɔn tɛth lɔcdiɛn. Di yɛn ɛ guic, moc kɛ jɛ muc, kiɛ, cuŋ nath kɛ jɛ kɛɛl gua̱a̱th in daan ɛn bëë rɛy muktäb kä thi̱n. Nɛmɛ jɛn daan lɛ rɔɔdɛ. Nyuuth jɛn ɣöö ɛn gua̱a̱th dan ca jɛ kuany thi̱n, lo jɛ ram daan ɛn bi nɛy diaal kɔn ti la ga̱ŋ rɛy wec kä South Sudan, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cu mɛn gua̱a̱th ɛn bëë, ci lɔc nath cɛ tɛth kɛ jɛ. Ɛn kueny ɛmɛ bëë kɔr kä mëëdan i̱ ca jɛ woc, gua̱a̱th ëëdan i̱ ca kuany thi̱n la kuäär, duŋ dëëcni rɛy wec kä South Sudan. Ɛn tämɛ ca jɛ kuany, kuäär dan la, duŋ interior kiɛ duŋ nɛn tin kɔn la ga̱a̱ŋ cikɛ duŋ polisni, rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɣöö, ca mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci lɔc nath cɛ tɛth, jɛn mi nɛn yɛn ɛ kɛ jɛn video, gui yɛn mi kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Angelina Teny, ram mi gɔaa kɛ ɣöö jɛn lɛɛtdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ South Sudan, kɛ ɣöö dee South Sudan derɛ te rɛy malä, cɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in go̱r jɛ kɛ jɛ derɛ te rɛy malä kɛ jɛ. Kɛ nɛy diaal a tɔ̱ kɛ nɛy tin kɔn tin ci jɛ welcome kiɛ nɛy tin kɔn tin, ci jɛ jiök ɣöö ber kɛ mal, kä ber rɛy muktäbä nɔmɔ kɛ mal. Di yɛn naath dhi̱n kɛ guic ɣöö tɛth lɔc nath ɛlɔ̱ŋ, kɛ mɛn dan ci rɔɔdɛ la̱t te rɛy wec, kä South Sudan. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɣöö dee lɛr dee kɛn ɣöö gua̱n thi̱n kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n, kɛ ɣöö bia lɛr bi ɛn kɛ cua liŋ kɛ thok nɛn ti naath, go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuani kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Wi̱c cɛ bi cut luäŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔɔc thil gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.